Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó báiyain? Acá gorír gom asó, aññí Cáyon Cá. Aijja yó tuáñrár muúntu uggúa tutorial video loiyóre házir óiyi. Zedún báiyainde tutorialor babute cíkibálla soór báiyaindóre hás gorí aijjar video ibár mazé KineMaster loiyóre keéngorí videore editing goríba, yíanor babute aijja saiyúm añára uggúa hás mobailor bútore video editing goríbar uggúa software óiyede KineMaster. Zedún báiyainde e KineMaster ibá loi video banaibár kucíc gorór, aijja añára sai e program ibá loiyóre añára hondilla gorí videore editing gorí toiyar gorí fari, aijja yíanoré añára saiyúm. YouTubeor video editing goittó mone hoór, aijjar video ibáre fura saf saiba, incáallahu taala cúndor gorí sailé cíki faribá. Eçé bútore tinnán jinís dahá zadde dekón, yá mazóttu uggúa gulguilla dhoóñr size loiyóre dhákottu uggúa gura, e dhákottu uggúa gura. Tóile tinnán option dahá zar. Mazór option íba óiyede añára video banaibár site. Mazór ibár mazé click goríyum. Mazór ibár mazé click goríyóre eçé tinnán option dahá zadde dekónne tuáñra. Murabba sairkuinna zibá asé, híbar mazé tuáñra Instagramor video banaitó sailé size íba loi banai faribá. Mazóttu zibá mobailor dóil size asé, 9:16, ibá loiyóre Facebookor video tidiyo banai faribá. Héndilla TikTokor video banai faribá, héndilla liker video banai faribá, hé size íba loiyóre video banai fare de hétolla híbattu banai faribá. YouTubeor video bana foredde óile 1:6:9 asé de híbar mazé zaiyóre banaibá. Añára YouTubeor video banaibálla cíkiyum de hétolla añára size íbar mazé zaiyum. Tóile añára size íba sippirar endilla goríyóre kúliyóre aibó. Tóile añáráttu foila cúrur mazé hoçé zaa foribó? Media mazé zaa foribó. Media mazé zailé foila cúrur mazé añáráttu zodi background lowa foredde óile, yá background mazé sibiyum. Eçé dhoilla bodhoilla background ókkol asé yá. Eçé bútore zodi tuáñttu ziyán fosón lage yían loiyóre hé duror mazé tuñí video banai faribá. Example, aññí tuáñráre daháibálla gorídde hétolla bóli, yíantu yían click goijjí, yían automatic aigiyé goi. Tóile yíanoré lamba gorí faribá, adá gondha, 1 gondha, yíanoré eilla thani thani lamba gorí faribá. Tóile ibá uggúa torika. Tóile ehón añáráttu screen yíanor uore zodi arekkán fothó ana foredde óile hontú aníyum, layaror mazé sibiyum. Uottú media asé de, media mazé sibiyum. Media mazé sibiyóre añáráttu zodi videor background bodola foredde óile, background yíanoré añára eçé añáráttu tákibo híntu loiyum. Zattú ziyót asé yían mazé héndilla background asé de óile héndilla background loibá. Background lowa foredde óile aññí ekkán loiyóre basiyóre daháir. Yíanoré endilla goríyóre dhoóñr cóñço gorí fariyum. Zeddúre tani diya foré héddúre tani di fariyum. Yíanoré arbar ki gorí fariyum? Yíantu mazóttu keñsir edde tú engorí click gorí fariyum. Engorí click goríle off uggúa dekónne, offor eçágottu full screen ekkán asé de, yían mazé click goillé yían full screenor mazé aigiyé goi, dekónne tuáñra. Yían full screenor mazé aigiyé goi. Tóile ehón añárar yíanor zodi full video zeddúr asé eddúr ana foredde óile yíanor engorí thani thani ani fariyum. Tóile yían añára eddúr ainní. Tóile yíanor zodi arebbar zodi añáráttu zodi foóilar dóilla gorí zodi ana foredde óile yían mazé lal fúça uggúa asé de, yían mazé ebbar engorí click goríyum, offor mazé sibilé age zeddúrot accíl héddúror mazé ani fariyum. Tóile ibá uggúa torika. Mogor eçé aró nisottú hodún sáidor mazé torika ókkol asé, ziín ehón añáráttu zorurot nái. Double part video zodi bana foredde óile, ei jinís nisottú diyan, uottú diyan, ziín dekóra, iín óilde double part video bana foredde óile zorurot forede. Yíanolla añára héçe nosaiyúm. Tóile añára ibáre ódode engorí sibi diyúm. Eddúrma ful goríleyó fariyúm, of gorí diyóre, zeddúr lage eddúroto gorí di fariyúm. Ibá uggúa torika. Tóile yiántu añára ibáre makma sibiyóre engorí neeli zaigói fariyúm. Tóile ibá uggúa torika. Ehón añára ibáre yá eddúr gorí ful goríyóre di fariyúm. Halas, yián eddúrma ful gorí di. Tóile añáráttu zodi video uggúa aná foredde óile, background bodola foredde video aná foredde óile, yiántu layer or mazé sibiyúm. Layer or mazé sibiyóre media mazé zaiyúm. Media mazé zaiyóre añáráttu ze video aná forer, video híbare engorí aní fariyúm. Engorí aníyóre añáráttu zodi video ibáre zodi dhákottu, eçé saiḍottu zodi seder beder óiye dé óile, lorasora óiye dé óile, green screen dahá no zadde óile, añára yián mazé ibáre sibi fariyúm. Ibáre sibiyóre añára ibáre sibi fariyúm, ibáre sibiyóre añára ibá engorí kúli diyúm. Ibá engorí kúli diyóre yián mazé option ín lori giyói dé hétolla bóli ibáre óde óde gorí diyúm. Te óde óde gorí diyóre añára video mazé góliyóre ibáre añára ki gorí fariyúm? Dhákottu seder beder óiye dé óile ínoré añára engoríyóre haçi feli fariyúm. Ínoré haçi feliyóre yiántu engoríyóre. Tóile green screen or babute kengorí video green screen ottu background bodole dé endilla video uggúa banaiyí. Táke tuáñra báiyainde video ibá sailé cíki faribá. Eddúrottu añára neeliyóre zaiyúm bói. Wapes zagói foredde óile óde óde ibá sibilé wapes zaigói faribá. Buzí farónne? Ekkán ekkán héilla neeliyóre zai faribá. Ar noóile engoríyóre direct haçi félaileyó faribá. Tóile añára ibá uggúa eddhoilla background bodolibár torikar mazé añára híba uggúa torika loiyóre sai faijjí. Ehón añára dui lombóror mazé saiyúm dé, media mazé zaiyúm. Ehón añára ze uggúa video recording goijjí, video híbaré añára ehón ki goríyum? Saiyúm dé. Yián mazé góliyum, yián mazé añáttu video ibá asé. Tóile video ibá asé, ehón tuáñr video background or ók, background sára ók, tuáñr video endillar mazé tákibo. Tóile video cúru ódde last endilla gorí edoror kunar ibá adde sibilé, ibá adde sibilé eçá gottó aibó, eçá gottó aibó. Tóile ehón videor last or mazé mistake óiye dé óile añára engorí videor engorí thaniyóre video mazé engorí click goríyum. Video mazé engorí click goríyóre video mazé ziyán mistake óiye, ziyán gollot óiye, ziyán saité cúndor noór, ziyán añáttu haçi félaitó mone hoór, yíanoré haçi féla bóille ki goríyum? Yián mazé keñsi asé dé yá, keñsir mazé sibiyum. Keñsir mazé sibiyóre last ottu zodi video ibár hórabi óiye dé óile, yiántu keñsi system or mazé fañssán option asé dé deikkóne, ottukkán asé dé yíanottu sibilé cúrur matáttu haça foillé uoror matá sibibá, fisór matáttu haça foillé yár nisorgán haçibá. Buzí faijjó né? Tóile añáráttu videor last or mazé mistake óiye dé hétolla bóliyóre añára keñsir ekkán baade nisorgán mazé sibiyum. Engorí sibí mottor videor last ottu ziyán accíl yían haçi giyé goi. Tóile añára tick mark ibá engorí di fariyum. Tóile ela añára ibá engorí diyóre ela videoré abbar sai fariyum. Tóile ela abbar cúrur matár mazé zaiyum engoríyóre ibá sibiyóre. Ela cúrur matár mazé zaiyóre, cúrur matár mazé yó zodi añáráttu zodi gollot óiye dé óile, seder beder óiye dé óile, hotár mazé bec kom óiye dé óile, yíanoré engoríyóre añára click goríyóre, ar abbar ki goríyum, keñsir mazé zaiyum. Keñsir mazé zaiyóre cúrur matár mazé zodi golot óiye dé óile, videor cúrut zodi mistake óiye dé óile, tóile añára engoríyóre ibá dair eçé uggúa, lal dair uggúa mazé forede deikkóne, dair híba eçé zeddúr gura gura hodún nicán ó asé yá, eçé zeddúrot loi zaboré, héddúrot loi zaiyóre ki goríyum? Uoror asé dé íbar mazé click goríyum. Uoror asé dé íbar mazé click goijjír ar cúruttu ze ekkán mistake accíl, yíano haçi giyé goi. Tóile yala añáráttu video mazé zodi mazá hále zodi disturb óiye dé óile, mazá hálor gán haça foredde óile, yala añára ehón ki goríyum? Uottú ekkán edde duiyán añára sai faijjí. Ela añára duiyánor nisor ziyán tinnánor mazé asé, yíanor mazé añára click goríyum. Yíanor mazé click goillé tuáñr video ehón hondilla dahá zaibo. Ehón yá añára mazóttu zeéñtte siban maijjí, tóile añárár video dui bák ói giyé goi. Tóile añárar video zeéñtte dui bák ói giyé goi, tóile ela videor mazé hále ziín disturb óiye, híinoré añára haçi fariyúm. Tóile óde óde videor mazé engorí click goríyum. Engorí click goríyore óde óde keñsir mazé zaiyum. Buzí faijjó né? Cúrur matáttu zodi óde óde fárot goijjí dé, bák goijjí dé, mazóttu zodi hóraf óiye dé óile óde óde eilla lal dari ibáre zeddúrot nicán diya foré, héddúrot nicánor mazé diyóre óde óde ouror keñsi yíanoré siban mariyum. Yá óde óde mazé hále ziyán mistik accíl, yíano añáráttu giyé goi. Tóile yala arekbar zodi arekkán héndilla mistik asé dé óile, yíanoré óde óde endilla gorí mazé hále aiyóre fárot goríyore engoríyore mazór íba sibiba, mazór íba sibiyóre eçé mazé hále ziín disturb óiye, mistik óiye, gollot óiye, mazóttu engorí fárot gorí diyóre, e ziyán e mistik óde asé, yíanoré añára endilla gorí dóriyoré, yíantu endilla gorí delete goríyo fariyum. Tóile endilla goríyoré tuáñr zibá video asé, video híbaré ekkán ekkán cek gorí goríyoré mistik óiye dé, ziín gollot óiye, hotár mazé hoó bec kom óiye, tuáñttú noóile gaa uñtaiyé, noóile nak uñtaiyé, honókkán saité cúndor no lage dé, héndilla ekkán ham óiye dé óile, yíanoré videor mazé engorí click goríba, click goríyoré mazór keñsi di, mazór gúa diyóre haçi fárot goríyoré, tóile yíantu ziyán mistik óiye yíanoré abbar videor mazé engorí click gorí, yar baade engorí óde óde mazór ibále fárot gorí, engorí diyóre óde óde engoríyoré haçiyoré félai faribá. Tóile eçé bútore arekkán videoré mesal tuáñttú haçi féla foré, last edde giyé óiye, yíanoré engoríyoré click gorí, óde óde engoríyoré bormilot sibile yíano haçi zaibói. Te ehón añáráttu video asé dé iína. Tóile eçé bútore añára de eçé mazé hále uggúa uggúa cut diyóre fárot gorí félaiyí. Tóile añáráttu fárot gorá ibá zodi gollot ói giyé goi dé óile, fárot gorá ibáre arekbar foóila zendilla accíl video, héndilla gorá foredde óile, ibáre engoríyoré aní ouror yíantu uggúa boitta asé dé ibáre engorí click goríba. Boitta asé dé ibáre click goillé tuáñr cut ziín diyó mazé hále híin arekbar uzu ói aizaibo. Arekbar uggúa dile, arekbar zedún cut ókkol diyó tuáñr videor mazé, híin beggín engorí engoríyoré haçi diyó dé mazé hále, híin arekbar uzu gorí feli faribá. Tuáñr videor mazé zodi mistik óiye dé óile, tuáñttú haçar mazé bec kom ói giyé goi, bec haçi giyé goi, tóile arekbar zodi tuáñttú videoré return wapes aná foredde óile, tóile hoóidde héndilla goríyoré ibáre sibiyoré aní faribá. Tóile ibá uggúa torika. Tóile aijjar KineMaster or zoriya boóut kissú cíki faribá buli acá gorí. Acá gorír báiyainde videoré saái faijjó, cíki faijjó. Zodi gom lagilé ar uggúa Rohingya báiyaindór hañsé share goríba, táke e videottu kessú nize cíkiyoré kessú endilla ham gorí fare fán, ar uggúa báiyaindór hañsé share goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.